wali sa may balita ni Kristo, no? So among ibayaw na si Jesus Christ ragyo ang persona na maluluwas. Wala sa may mga redire aron sa ginatawag na pagpangwarta. Kay kami mismo namin mga kaugalingong trabaho, no? Yes, Lord. Kung ano na may mga tawag na sobre niya, naghatag niya, nagwawali kuno ay sa dalan, dili ra namo na kauban, no? Kana sila, igo na sila magpangwarta. Yan, nagamit sila kunuhay o pulong sa Diyos. Patsultihan ko ikaw ang pulong sa Diyos, dili ni siya kabayan. Kaya nga naman, natapos naman ang kabayaran sa atong sala adto sa krus sa Kalbaryo. Yes, Lord. Ingon diha, we are brought with a price, therefore glorify God. Ang kaymaya ngadto ni Kristo Jesus, nagibayad ang atong kalag ngadto ni Kristo Jesus. Walay lain na dalan or silo sa langit. Mao na si Jesus Christ. Ingon ang pulong sa Diyos, I am the way and the truth and the life. No man cometh unto the Father but by me. Walay lain na dalan ang kamatuoran o ang kinabuhi ngadto ni Jesus Christ. Mao na karong kahapon na dawata si Jesus Christ na imong personal na maluluwas para ikaw malangit. Kaya ang kaluwasan na pagdawat karon, mentras aduna pa kay dalunggan, mentras aduna kay pagsalabot, please palihog, ayaw kamatay na wala kay Kristo karon. Kay duara may destinasyon sa tao, inig kamatay niya, langit ug impierno. Og timon dawaton si Jesus Christ, ingon ang pulong sa Dios. Kita ka nagkagahom na may mong anak si Dios, nga nagtuo sa ngalan. Ang pangutana karon, nagatuo ba ka sa ngalan ni Kristo Jesus? Or base nagtuo lang ta sa atong ginakuptan na ginatawag sa atong estado, sa atong reliyon? Kay sultihan ko kamo, I will tell you my friend, maski unsa pa imong reliyon, kung wala pa ka kasiguro sa imong kaluwasan, dili ka na makatupas sa imong kaluwasan. Right. Ang makatupas sa imong kaluwasan, mao na ang dugo ni Jesus Christ. Amen. Mao na karon dawata si Jesus Christ dahil ang personal na luwas para ikaw maluwas. Maski magbuhat pa ka ginatawag na may buhat, kung wala ang grasya sa Ginoo kaluoy kanimo, sultihan ko ikaw, dili ka na siya makaluwas. O dili na siya makatupa sa imong kaluwasan. Mao na karon kapon ang sultihan ko ikaw. Tungod sa atong sala, ingon ang pulong sa Dios. But God